kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Hayungo rumu rumu jora sak selai phuru. Tini oro tamoni bagwi kuthum laimani wngkha? Puilano jotono phung kaham. Chwng tini jotono saimano chini Bubagra Bir Bikramni achaima sal hwnwi, bini 115 bisi achaima sal. Chwng abonono palaina thang tongo. Bono muitu khaima bisingtwi chwng oro Rajbari bwskangni hoite rally khaiwi bini je last paithak jaga Botola Simlang, ta phano jeta kunu samung khaijakya, bosoro waisa wainwi chwng thangwi hogwi ya hwnkhe chwng se khlaijago. Sorkar naina hwnwi sabo ta phano naijakya kho a jaga. Aro last bini paithak je jaga, a jagao thangwi chwng khum bogwi lainai hwnwi chwng oro joma wnglaijak. Tripura hasteo 184 jona raja hapang pusilangkha. Aroni bisingo Bubagra Bir Bikramno simi aswk hohom dodom khe palaijago tangwi. Chwng jotono saimano bo khoroksa bubagra phano, bo hai bubagra kebo wngmaya kho je borokni bagwi, borokni bwkhao, jotoni bwkhao no tak phano tongkho bo kwthang. Bo o swngcharno yakar thang phano chwng yakar thango hwnwi chwng uansuk maya. Bo khoroksa modern architecture bo hwnjago, bo o hani bagwi chini o hano sinimung phatar haktor rogo bo rwi kwlangjak. O hani bagwi bo phatar haktor bai jate jogajog khai manani bagwi airport sram kwlangjak. Bini o je uansukmung agini siming, a uansukmung hai keboni kunu bubagra phunuk laikya chini bagwi hinwi mano. Aboni bade chini bubagra chini future ni bagwi bo chini bororok chini tamhinai chini dopha mwthang thangna bagwi pora lekha dik diya kwbangma dik diya uansugwi chwngno yaphar kwlangjak. Amoni bagwino chwng bono chini paithak bubagra chini khoroksa modern architecture ni bagwi chwng bono takhukno puitu khlaiwi chini bwkhao takhukbo kwthang tongkho. Chwng bono puitu khaima bisingtwi bini achaima salno chwng palilai proti bosor. Norokni rally boroni simi chengwi boro painai? Chini rally oro Rajbari ni siming start wngwi Simlang, bini Simlang jeta Bottola o hwnjago, amswk jora thang painai. Bisi brumno Simalwngo kotor khlaiwi panda wngo, taklai bo omo hai khlaina bagwi kunu planning tong norokni? Kotor khlaijago, taklai bo tongo, hai phano agini tulunai tei kisa kom wngwi mano, karon phatar digi o wngkha romjak program, panda romjak bolte, chwng to protek bisino bubagrani achaima salno bono muitu khaima bisingtwi bising area o chini jara chukya tongnai chini dophano chwng bongni gana bachanani chaitogo. Aboni haino taklaibo program duita area o narakjak tongo. Hinkhe aro thana nangma bagwi somoi swlaiya wngma bagwi chwng taklai kisa kom khai wngkha khlaikha Agartala area. Belai hambai. Puila chini channel o lamsogo. Sa tini aro tamoni bagwi bodol bodol kuthum laimani? Tini chini bubagra Maharaja Bir Bikramni achaima sal, abono bagwi MBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society no tei every year o jaga palaijago. Aboni bagwi chwng borokno logi rinai hinwi tei bubagrani achaima salno pal khe palailainani muitu khainani bagwi o jaga tongkha. Tini a bubagrani achaima salno rwgwi je panda songchajakmani, abo saboni luajimung bai songchajak? Abo MBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society hinwi tongo kaisa. Borok every year khlaio, chwng aboni bagwino chwng borokno logi rinai hinwi, borokno o achaima salno palnani bong logi chwng phai. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikno modern architect of Tripura hwnjago, tamoni bagwi hwnjakha na? Bini agini uansukmani, bini Tripura ni bagwi, Tripura ni borokni bagwi uansugwi je samung khlai kwlangmani, amo belai no chwng tabuk phano nugwi tongo. India bo agi bahut airport kom tongmani, aphuru no chini Tripura o airport tongmani. O chwng Maharaja aro school rok bini jamano phuru swnamjago. Hwnkhe o history o naikha hwnkhe saimano bo aphuru bwrwirokno porinani bagwi bo already kaisa gari bo ri tongmani. School o bwrwirokno phwrwngnani bagwi, naharnani bagwi. Tei omo haino kwbangma bini chini Tripura ni bagwi uansukmani kaham tei omono kuchuk khainani bagwi Tripura no teibo kaham khe khaina bagwi jemon tak phano hospital rok chwng nukjago. Omorok mane bini achievement, bini kwbangma bini naharmung tei Tripura no kaham khainani bagwi, future advance khainani bagwi bo bahut advance khlai kwlangmani, chini Tripura bahut advance tongmani, aboni bagwino bono modern